Mae'r fideo yma yn mynd i edrych ar rannu ffracsiynau cymysg. Eto, mwyn dechrau rhain, chi angen newid y ffracsiwn cymysg i ffracsiwn pendrwm. 2 lluos i 4 yw 8, adio 3 yw 11, so mae'n 11 dros 4. Rannu gan 1 lot o 5 yw 5 plus 1 yw 6, 6 dros 5. Chi wedyn yn cil droi yr ail ffracsiwn, sy'n gwneud 11 dros 4, lluosi gan 5 dros 6. Lluosi y ffracsiynau yn y ffordd arferol 55 dros 24. Wedyn gofyn faint o 24 sy'n ffito mewn i 55, yr ateb yw 2. 2 lot o 24 yw 48. So cyfri o 48 lan i 55, mae'n 7, 7 dros 24. A wedyn yn yr un yma, mae'r rifau bach yn fwy. 7 lot o 3 yw 21, plus 2 yw 23, so hwnna 23 dros 3. Rannu gan 3 lot o 9 yw 27. 27 added 2 yw 29 dros 9. Cil drwch yr ail ffracsiwn a newid i liosi. So mae'n mynd yn edrych fel hyn. Os chi wedyn yn lluosi 23 gyda 9, chi'n cael, o fi draw i fan hyn, 207 dros 87. Mae hwnna yn gallu cael ei symleiddio, mae 3 yn mynd mewn y top a'r gwaelod, neu chi gallu gweud 2 lot o 87 yn neud 174, sy'n gadael 33 dros 87 ar ôl, sy'n wedyn yn symleiddio i 2, a wedyn mae 3 yn mynd mewn i 33 11 gwaith, a mae'n mewn i hwnna 29 o weithiau. Dyna'r ateb terfynol. Eto, cymerwch eich amser i redeg nôl trwy y fideos yma, a wedyn fan hyn, mae gen i 2 gwestiwn i chi trio eich hunan. Eto, cymerwch ofal, newid nhw i ffracsiynau pendrwm i ddechrau, troi yr ail ffracsiwn ben i weired, a wedyn symleiddio eich atebion lle bo angen. Pob lwc, mwynhewch.